nele berta thanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kasing honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom tane pini arsik jeta berta norang ton pana joita Onima kropi me thanga hempen barjui pini amta hem chewangwe Chokiola Police Station ke parlo Sotiana Ram terang arang amekar Devin Rong par achar Onima kropi la pen asopo ningkan pli au so phan cheponamat ape apo hem damji poamat hem damji Bontan ning duk alama bangke Onima kropi konasi ke do ke damlone non puta pangthek pon thek there rajok a hem asor Devin Rong par ning duk kaningri Penamsoke kache phong arabri pusi ake sarsaratum chethan renti sita penamsoke kache phong arabri alar kacherap arabri Kopi ko son penlone Sotiana Ram terang arong amekar Devin Rong parachor Onima kropi keramtang arkoya chiklo niphai pli arni ape apo ahem hidipi damreji pu ningkan esekpen ephong nepe nepo atuma phan chingtung ong buse anarlo choki hola pen dipu ka chelenga bas chethabdun joilo Api hadakta le damde la pen phonta chingkilongle me thanga hemta chewangwe achora phan ke than tekangke mole naing thum non pusi che thankan ke dam le loma le lelang ma pu phun kol dun bom lo bonta chingkilong le tatlo lasin na hogle dota me thanga hem chewang thunoi oso phanta kachingtung lo la pen nang phanta kachingtung lo pipotsi ne phan inuet hem ne kibi tekang bup loma pusi Onima kropi achor Devin Rong phar mekri meklang pen chong hongding lo Komane theklong abang phaling sitame Devin Rong pharaphan kabir taji pura sepala ta phaila ke 9707389945 along le birta nang pachini tha lapen nang chera piren tha pusi Devin Rong phar ahin pen kachuni ri parup nile hem asa ke dam hop nile hop hem dam ji pumat dam de de asi theklong ba ling sitame hem chang thi phan si ri lo nang lemen son ni lemen ni de berong par ke do dim ke da ram terang aro tera rong di Sotiana te nang le hupo hem nala ni hupo ke arong e dipi pam terana ro komen tulon ke dam hem pe barji ke Januari 3 tarik mongolbar ni te nang tum la bang so prang na tum si bong sing check pini duma avi thang da avi bong sing check be di ta mani ta nili gari thap dun long la gari tham nang la ke nang le phi birta chi an ma hadak le ma ka nili ni thom be na phi phun ji kuri lo dipu si do pu amat choi dipu dam joi lo pu nili pu lo wang pu si pu bom ani ra pu chong hong bom lo wang we de pinian ta wang we de na ko la si nili pu hem je dam thu lo dak ta li le de le dai chong hong bom ta wang we de te la so hot bang on dam ka so hot nili supo ta den je bang in kan pli lo la bang ni si don bang ni si di ta non hal nang le hupo hem ka be da lagati nili pu hem kya vidala na Karbenglong choki hola pen Onilson Rong phar report Biswanath Karbi live Tangte pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjoita Arkoni phai thom cap arni Dimapur pen ahoyalong kedo khan bosti pu arong along aron re pen kedo bor I mate kedo parhu matuma phan evection mate hem ki free asai kereng pon Arkoni phai thom cap arni Karbenglong Autonomous Council District Administration Law and Order chelang pet pen Dimapur ahoyalong kedo khan bosti arong along aron re pen longle kacharai parhum bor ila pen kedo bor I aporsi non kedo bom council kachari atum mate kethe kiding sarkar atum sita eviction asai daingnang koklo Karbenglong along le suri thom kebra pharo plira thom kebra pli square kilometer adang dolang pura dothing dolon ke chok chelo pu mathasi team Karbenglong amipu mate Karbenglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang ke matha parsi club pena Karbenglong along le echata pakon ke pu mathasi Dimapur arai kedo khan bosti arong hemrit ki free katharli asai dengponlo Lapen labangso asai along District Administrative Law and Order atum chepari dengponsi Magistrate Deputy Commissioner Superintendent of Police Land and Revenue Circle Mondol lapen Forest Department asai khi saipu atum cherap donsi mesen pen eviction asai pachunpon
Karbi Anglong Manja Pen Momita Timungpi report Biswanath Karbi Lai.